Bu kitap kiçkene balalar içün yazılğan. Ana-babalar, qartana-qarbabalar bu kitapnı satıp alıp, öz evlâtlarını, torunlarını ana tilimizge ögrete bileler.